Mungkin inilah pistol air tercanggih di dunia, karena dengan cukup hanya menaruh pistol ini menghadap ke bawah dalam wadah berisi air dan setelah indikator berubah menjadi hijau pistol siap digunakan. Kalian mampu beraksi dengan fitur yang memungkinkan perubahan dari otomatis menjadi semi-otomatis dengan kekuatan tembakan yang luar biasa, dan bukan hanya itu pistol ini mampu diubah menjadi plasma blaster saat kamu mengubah modenya.